Pamirsa, ri sajeroning nyanggra pamargi puja wali kaping 22 Pura Agung Widya Mandala, prawartaka maprakanti sareng SDHD Jakarta antuk ngamargiang lomba ngias penjor upakara sane kamiletin olih lelima pura sawewengkon Jakarta Selatan. Ring sajeroning nyanggra pamargi puja wali kaping 22 Pura Agung Widya Mandala, prawartaka puja wali maprakanti sareng SDHD Jakarta antuk ngamargiang lomba ngias penjor upakara sane kamiletin olih lelima saking wewidangan pura sawewengkon Jakarta Selatan, inggih punika Pura Ksatria Loka Pomad Kalibata, Pura Agung Wira Dharma Samudra Cilandak, Jakarta Selatan, Pura Amerta Jati Cinere, Pura Widya Santika Universitas Pancasila, miwah sane lianan. Silih tunggil manggala prawartaka puja wali Pura Agung Widya Mandala Lenteng Agung, I Putu Gargita maosang, ring sajeroning nyanggra pamargi puja wali kamargiang lomba ngias penjor upakara sane matetujon ngrumaketang rasa manyama braya, pantaraning umat Hindu pamekas ring wewidangan Banjar, Jakarta Selatan, sane pantaraning umat maagama. Sesuai dengan apa, filosofi penjor sendiri, jadi penjor itu menunduk dan, ya, tidak angkuh. Jadi kita sebagai umat manusia menjaga kerukunan dan tetap tidak angkuh pada sesama. Dan juga ini sebagai ajang umat Hindu se-Jaksel untuk masimakrama dan memahami filosofi-filosofi pembuatan penjor dalam upakara. Demikian. Ngenenin indik para jayanti sane kapertama saking Pura Ksatria Loka Pomad Kalibata, jayanti kaping kalih saking Pura Amerta Jati Cinere miwah jayanti kaping tiga saking Pura Agung Wira Dharma Samudra Cilandak saha Pura Widya Santika Universitas Pancasila. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.